Siqale ku verse number 10 to 22 kodwa sizawugqila ku verse number 15. Funa nje le ndawo yokugqibela ndide ndikwenze oko ndikuthethileyo kuwe. uYehova uzawukwenza oko akuthethileyo kuwe. Before sibe siyafika ke apha kule ndawo ku chapter 28 ka verse number 15 siqale sake sayodlula ku verse ku chapter 27. Before we even get there, uJacob mhlawumbi masinike nje bit of a background. uJacob uzalwa nguRebecca no tatakhe uIsaac. Uzalwa nguIsaac and uRebecca. Bazalwa bebabini nguEsau naye uJacob. uJacob was the younger one ngokuzalwa kwabo most because babe ngamawele. They were twins. But kwachiwo saba khona is prophet wesitshoyo into kubana lo mncinci lumdala uzamkhonza lo mncinci. And sibona ke ngoku sekuye kwafikelela kwindawo apho kufika ixesha apho uIsaac ezawuzisa iblessing. Wabe se-frail, wabe bedridden, wabe ngasaboni. Sibona inguye uJacob ozenza uEsau. Siyayazi ke into yokuba waluzana nayo ibirthright yakhe uEsau ngenxa yeplate of food. Mhlawumbi nje ugqitha nje kuloo ndawo ubojonga ujongisise futhi ukuba kungabikho izinto ezibalulekileyo oziluza just for the plate of food. Kungabikho nto oziluzayo ngenxa yesisu. Do you know there are people who have lost valuable relationships? Kukho abantu abaluze abantu baba babathandayo. Kukho abantu abaluze abantu bebebaxabisile ngenxa yesisu. Ufumanisa into yokuba umuntu ubeke isisu sakhe qala zachithakala i-relationships, zachithakala imitshato, zachithakala i-friendships ebezibhadlile okanye umuntu kukho izinto azifundayo ezibhadlileyo kuloo relationship. So Esau, we all know that he sold his birthright through okanye nge plate of food. Kodwa into endifuna sifikelele kuyo apha ku chapter 27 mhlambi masibaleke siye khona apha ku 27 sibona from verse 1 to 4 sibona uIsaac his father decline ihealth yakhe, ku decline ifaith yakhe, engenzi lanto uThixo wayethe makayenze, engasahambi ngalonto ngokwesahamba ngalento ayivayo ngelaxesha, because kuyenzeka ukuba phendleleni izinto sithi saw experience certain things ufumanisa into yokubana we have become so overwhelmed by the things of life nezinto ezibhlungu to such an extent that we no longer listen ukuba uthini uThixo. Mhlawumbi kuzuba umuntu disappointed to a point apho engasafuni novanto eqonto banza le ndiyibona right emehlweni am. So he declined in his health. Xa sisiva wayengasaboni. He declined in his faith. Wayesenza kuba enohlobo acinga ngalo. Remember kaloku uThixo wayethethile lento uba nguye uYakobi ozawuba yinkokheli okanye nguye uYakobi uEsau uzawukhonza omncane okanye omncinci kunaye, which is Jacob. But nguye lo ubiza uEsau ngoku ukuba makazomsikelela ambeke kule ndawo bekufanele into yokubana uyayenza kuJacob. But ngokwengqondo yakhe, because sometimes xa sihamba ngokweyethu ingqondo izinto fika zingadibani ne-will of God. Ngokwengqondo yakhe I'm sure wayenento ethi but nguye who is right, it's rightfully he is the blessing yam uEsau ngoba nguye omdala. Andazi noba uyandiva na, kodwa into endiyibawela siyibambe yokuba wenza okubonwa nguye. Xa uhlelwa zizinto kuyenzeka into yokubana wenze luyibonayo, wenze le uqonda ukuba ingathi yiyo ekhangeleka ikholekile emehlweni akho. Kodwa xa besinqophisa izolo sithe Yehova sibeke apho uthanda khona, sinqwenela ukuba zizandla zakho, sinqwenela ukuba zinyawo zakho, sibe kule ndawo sifuna kuyo. Sizinikezele mosizolo xa sinqophisa sathi siyanqophisana nawe, masibe ngabakho, meaning we are willing, oh God, ukuba senze okufunwa nguwe, senze okuthandwa nguwe,
senze Nkosi kuyintando yakho. Inkosi ingasinceda singathi sawuhlangana nezinto endleleni ngoba yona indlela inde inamevi yahlaba. Singathi sawuhlangana nezinto endleleni siphelelwe ngamandla ku-decline ukholo lwethu senzo kubonakala kulungile emehlweni ethu. Wenza lonto ke, wenza lonto Isake. Simbona ke ku-decline health, ku-decline ifaith yakhe. Siyibonile lento isehla ku-2021 where our faith declined, where hope declined. Apha abantu baye badecide umuntu aqamba ngoku ngizakwenza ngohlobo ndicinga ngalo nangohlobo ndiva ngalo. Ufumanisa uba omnye indawo angene kuyo yindawo abona uba akanazubaphinda aphumele, enza izinto zalaa ndawo angaphumeli kuyo. Kanti xa sehlelwa zizinto kufuneka silikhumbule uba uThixo ebetheni. Ndizothi ke kuwe namhlanje oko akuthethileyo uza kwenza oko akuthethileyo kuwe. Uza kwenza, but imeko ojongene nayo ikwenza mhlawumbi ulibale ukuba uYehova ebetheni kuwe. Ndifuna ukucela namhlanje sikwinkonzo yemithwalo, kodwa ndifuna ukucela uye kweza diary zakho zakudala nezancwadi zakho zakudala uyawujonga into bebekuthweni previously ebetheni uYehova, ngoba uyathembisa uthi ndizakwenza oko bendikuthethile kuwe. Ebetheni bengatshongo kuThixo ukuba abantwana bakho uzabasindisa. Yintoni le nto namhlanje sofuna ukwenza okulungileyo emehlweni akho ebengatshongo uYehova ukuba uzawulungisa lo mtshato? Sekuthenini uhambe uyovova ezindaweni ebekungesikho suppose uvova kuzo? Ebetheni uThixo kuwe, ebetheni ngabantwana bakho, ebetheni ngefinances zakho. Yintoni le nto uyongena kwindawo ebekufanele uba ungeni kuso zivele zikubophelele because sisuke endaweni ebesithenjiswe kuyo nguThixo siyokwenza ezinye izinto. May God help us sibe ngabantu abamethembayo ngezwi lakhe. Ndide ndikwenze oko ndikuthethileyo kuwe. Uza kwenza uThixo oko akuthethileyo empilweni yakho. Kodwa into ebalulekileyo mphulaphula we-trufm kokokubana umethembe ukuba that which he said he will do, he shall surely do it ngegama lenkosi. So siyambona ke kudeclare kuyenzeka mosina kwezethu impilo. U-2021 ukhe wasinyusa sehlisa, u-2020 ebewesi because usiqubule. At least u-2021 besinazo indawo esigxadazelayo, kodwa uthi wagxadazela kubekho indawo obambelela kuyo hleze kuye kwadecline ukholo lwakho wade wacinga into yokuba uThixo ingathi akawuva umthandazo. Ndizokukhumbuza namhlanje uthi ndide ndikwenze, uthi uzakwenza okwakuthethileyo kuwe. Uthi until his purpose is fulfilled in your life, God will be with you. God will be with you. Siyambonga uSomandla. Uthi ke uthi xa ujonga pha ku-verse 5 to 17 sibona uRebecca deceptive, sibona uIsaac decliner. Emveni koko sibona uRebecca deceptive. Siyambona mos uyibhaqile yonke lento eyenzeka apha kufamily yakhe, waqonda makakhawuleze yobufuna uYakobi endaweni kaEsawu because yena usayikhumbula mhlawumbi laa nto eyayithethiwe, but uyamdeceive lo tata. So zininzi izinto ezisehleleyo. Udibene nabantu abakudisivileyo endleleni, wadibana nabantu abathi beza kunika imali abakunika mali, wadibana nabantu abakufaka kwimibutho emithile but abakunika le mali. You met all sorts of things. Kodwa ndifuna namhlanje zingakuthafisa ezo zinto, ukhumbule okwakuthethileyo uzakwenza. Okwakuthethileyo empilweni yakho uza kwenza. Futhi akazuyogqitha mntwini, akazuyogqitha kwiintshaba zakho, akazuyogqitha ebantwini, akazuyogqitha kubahlobo bakho. Uza kwenza oko bethe uza kwenza, uYehova uza kwenza. Ewe, i-deception iba khona amasendleleni, kube
kube khona abantu abaqhathayo because bafuna indlela yabo, don't worry, God will fulfill his purpose ngempilo yakho. Don't worry, okwakuthethileyo uYehova uzakwenza. Siphinde sibone uYakobi defensive ede athi axoke ngegama lakhe athi ungu-Esau kodwa unguYakobi, trickster kwa elgama lithi Jacob means a trickster, umuntu otrick abanye. But into endiyithandayo, uThixo as imperfect as you are, usatsho uthi bendikuthethile. Hey, ndiyabulela ukuba sikhonza uThixo ongengomntu, ngoba yena ngokuso imperfect unendlela yokukulandelela, akakuncami. That's why funeka ungamncami umntanakho, ungamncami usana lwakho, suluncama, because uThixo unocinga kule meko. Hey, ndathetha no-Isake wenze yakhe, ndathetha uRibheka khona naye ngapha wenza ezakhe wa-deceptive, ngapha kwalona ndine-promise ngaye enkulu. Nanku eyi-trickster, jonga, unothi xa ujonga yonke le nto, uthi uThixo benowunikezela kule family, uthi uThixo benowunikezela kwi-purpose yakhe, ayikhange ijike, bazalwana ayijiki, isamile into ibithethwe nguYehova, ngoba akangomntu. Ithi iBhayibhile, he's not a man that he should lie, not a son of man that he can change his mind. Laa nto ayithethileyo uThixo ngawuzawuyenza. Bethanda abantu bengathandi, jonga, iintshaba zakho sezingalali zimane zingqisha ngegama lakho. Laa nto uYehova ebeyithethile kuwe uzawuyenza ngegama lenkosi. U-Esau ngapha ushiyeka in despair. Sithe mos uYakobi uye wane defense and he lied about his name. Sithe umama akhe deceptive, wangumama who was scheming a lot. Sabona utatakhe uIsake decline health, decline faith yakhe. Ngoku sibona uEsau yena in despair because he lost his blessing. Kuyenzeka apha elafini njengoba indlela ihamba, ndithe kuwindi indlela inamevi yahlaba. You can find yourself sometimes in despair because kukho le nto ubuyifuna ongakhange uyifumane. Ndifuna ukuthi kuwe xa ujonga nakwilife kaEsau, ujonga ilife kaYakob, ujonga ilife kaRibheka, zonke ezi zinto bazirepresentayo hlezi udlulile kuzo, kodwa ndizawuthi kuwe okwakuthethileyo kuwe uzawukwenza. Uzakwenza. Listen, sizawunyuka intaba, okwakuthethileyo kuwe uzakwenza. Ndifuna manje uthatha amandla tonight, ndifuna uthatha amandla, ndifuna namhlanje athi uSathana ngokabecinga uba ubeka idolo lakhe phezu kwesifuba sakho, umane usithi uzakwenza. My God, umane usithi uzakwenza. Jonga, amandla mhlawumbe aphelile, you are truly in despair, mhlawumbe disappointed ngoba izinto zenzekanga ngendlela ubunqwenela ngazo. Ndifuna ukuthi ngoku elibekile idolo phezu kwesifuba sakho, mane usithi uzakwenza. Mighty God, uzakwenza. uYehova nguThixo nje, engengomntu nje, uzawuyenza le nto bethe uzawuyenza empilweni yakho. After all this, Jacob receives a blessing from the Lord, and he receives a promise from God. Jacob was dedicated. Kuyo yonke lento sikubonisile mosiba ibe njani i-background yakhe. It was not a perfect one. Naye yena qala, he was not a perfect man, he was a trickster. Oh Nkosi yami, Thixo yakwazi basebenzisa abantu bantwana basekhaya ngokwena umbone engafanelekanga, so yehla kule ndawo kuyo ngawugxidike kweli hashu likhweleyo loba wonke umuntu lo uyakwazi ubusithi ubani uthe yena, ubani akathandazi enough, ubani yena. So jonga, gxidika kwelo hashe because uThixo uyakusurprise ngomuntu wakhe. He was a trickster and yet the same God athi ngoku betrike abanye lo kodwa
uThixo comes and he blesses this man. Uyazibuza uba hayi bo Thixo, yazi kukho abantu, hey, when God decides to bless his people, akadluli mntwini. Jonga uthi ngoku umazi ba yewethu akasekho mbonde. Umbonde zizinto, kodwa ubona uThixo emsikelela umuntu wakhe. Wena kumenda uninye because ugadene nalomntu ba uThixo umuntu amkhathalele ngantoni nale. Jonga uYehova uyabathanda abantu bakhe. Khidika kwelo hash le judgment and stop judging God's people. uThixo abantu bakhe uyabasikelela futhi uyasebenza ngabo. So ucinga into yobana bona abakho kule level ucinga abakuyo. So ucinga into yoba bafanelekanga, but God visits his own people. Lemfana kuJacob was dedicated. He was dedicated. He had a significant dream. He had a significant dream. And he received a significant declaration. Dream yakhe yaba significant. I mean, Sanalam was visited. He was on his way to Haran, by the way. Umendleleni ngoba kuyenzeka ukuba kule ndlela sihambayo xa usiya ku destiny yakho kube khona indawo makuyo. Some of us ezindawo sima kuzo ziya discourage, but yena he got a visitation, not just a visitation but a divine visitation. A divine visitation. It's a Bible. Wabona ileri esuka emazulwini uthi ngena sizazi sehla sisenyuka phezu kwakho kume uYehova wathi ndawuba nawe wadaba ndizakubuyisela kulomhlaba, ndizakubuyisela to this land. Meaning when God blesses you, he expects you to come back and begin to bless your people and go back to your people and bless them again. Ngoba uThixo uyayazi indlela akahambisa yona. Yes imqinwa, yes inameva, but he still expects you to come back and bless his people. Ngoba uThixo kaloku usebenza ngomuntu. Igama lenkosi malidunyiswe. Kule ndawo sithi he had a significant dream and he received a significant dedication. Into endiyithandayo, he was dedicated. He received a significant declaration. He was dedicated to God and he dedicated himself. Mhlawumbi xa sisuka kwinkonzo yomnqophisa izolo sidinga uphinda sizidedicate sitsho sithi Thixo ukuba uthe waba nam Yehova, nam Nkosi ndawuzisa nesishumi kuwe, ndawukwenzela okuhle Thixo, ndawuhamba nawe, ndawuba ngowakho. He dedicated himself. Jonga kufuneka uthi noba ukwephini inyunyu yodaka noba ukomphini umgxobhozo wodaka ungamki kuYehova. Into eyayimncedile uYakobi kokuba zangemke kuYehova. Imeko yakhe wawunothi imbi, wawunothi imeko yakhe itriki, but into endiyithandayo, he dedicated himself unto the Lord. Wanqenqa phezu kwelitye. Yabazalwana kuyenzeka xa ungekho sure ngefuture because into wayekuyo yeyoba ubrother wakhe hleze umkhuluwa wakhe uzamleqa afuna umbulala ngenxa yento yenzileyo. Excuse me, hleze uzamleqa, but okwesibini lo mphakwa nawo hleze uzophelela endleleni. Okugqibela eyokubana wayengayazi into yokuba uzawuhamba phelelele ephina. Wayezibona seyipilgrim, wayezibona ngoku sengumhambeli. Nkosi yam, the only thing awayenayo yayiblessing eyayivela kutatakhe, kodwa eyithathe engayithathanga ngohlobo right, but that was the only thing awayenayo. Wayengesenayo enye into, kodwa into endiyithandayo ngaye, he dedicated himself unto God. Xa ndikuyeka ke mphulaphula we-trufm, wayezibuza ukuba would Esau come, follow me and kill me? Would I have enough food to keep me going? When he decided to spend the night at Bethel, he had no idea that God would visit him. Mhlawumbi incinci le nto uThixo afuna uyenze on your way to your destiny. Wayesiya eHaran, but wame eBethel.
hlezi incinci lento uThixo afuna uyenza ngexesha so that izokhera uthi uyofika kule ndawo kufuneka ufike kuyo. Kodwa ngicela kuyo yonke lento ubamba amazwi kaYehova. Uthi xa ethetha naye uthi ndide ndikwenze oko ndikuthethileyo kuwe. Inkosi ke uxolo mayibe nayo. Inkosi nisikelele. Bambana amazwi kaYehova. Ebetheni kuThixo. Uthi ndide ndikwenze konke ebendikuthethile kuwe. Uzakwenza uThixo konke ebekuthethile kuwe. Ngabe uzamethembana. Ingabe ungakwazi ubuyela kweza diaries zalami inyaka edlulileyo. Uthi Thixo ubuthe. Yima phezu kwayo. Uthi Nkosi kodwa ubuthe. Nkosi ubundithembisile. Nkosi lilizwi lakho eli. Litshilo lithi you will never leave nor forsake me. Thatha ngovumbulule esazinto. Ebetheni kuThixo. Sunikezela just because kubhlungu ngoku. So khawukuthatha ixesha umkhumbuze uthi Nkosi buthethile wathi uyakuba nami wena. Nkosi ke mayisikelele ufunde kwelizwi lakho nokucaciswa kwalo ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen makube njalo. Amen mabaphila abantu. Abaphila abantu. Uzakwenza yena kuthethileyo kuwe. He is Jehovah. Mabaphila abantu. Ulibambile igama likaYehova. Ubamba ukuthetha kwakhe ngempilo yakho. Bamba ukutsho kwakhe. Ebetheni kuThixo. Bamba ukutsho kwakhe sawunyuka intaba. Bamba esazinto besithethile kuwe. Esawunyuka intaba. Bamba lanto beyithethile kuwe. Ebetheni kuYehova. Zingabe zikhona ezinye izinto ezithethekayo endleleni. But what did God say to you? Uyathembisa tonight. Uthi ndide ndikwenze oko ndikuthethileyo kuwe. Uthi ndawuba nawe. God is with you. He will never leave nor forsake you. God will be with you. Glory to God.